Kereta segera berangkat. Ayo anak-anak, siapa yang mau ikut naik kereta api? Ayo semuanya baris yang rapi. Palang pintu tertutup, mari kita buka. Kita bersama berkeliling kota. Kita naik kereta api. Jangan lupa beli tiketnya. Ayo teman-teman semua, ayo. Kita bersama berkeliling kota. Kita naik kereta api. Jangan lupa beli tiketnya. Kereta akan mengisi barang.